Cześć, siemanko, witam serdecznie. To ja, Nanek, na kanale Ćpiemy po naszemu. No i to jest moja niespodzianka WRC 7. Będziemy sobie pykać w najbliższym czasie. Tak bych to ujął. Nic już, bo jest tak cierpliwiony. Chcę pograć już to fajnie. Dobra. Tak jest. Już to działo. Czekamy aż się to fajnie wczyta. Aż się fajnie gra odpali. No i co, jedziemy. To mój pierwszy kontakt. Grałem wcześniej, ale domy tak. Rzadko. Dobra. Jak ten pad wibruje. Wow. Kurde. A, rzucę. Oli McRae. Ach. Kaja Hebel. O, oj, oj, oj. Open hairpin right and left 4, keep in, over bumps and caution, right 5. Właśnie to, że tu nie ma barierek. Jedziesz jak chcesz. Into hairpin left and bumps. And right 6, tightens 4 and hairpin Wiecie, right. zaraz wam ta kamerka zmienia. Pozwolicie, że te wprowadzenie. And left 4, 30. Czek, ojej, zapomniałem jak się. O, teraz już będzie lepiej. Right 3 and left 3. O, zapomniałem wyciszyć na telewizorze. Dobra. No, ale myślę, że rozwała wyczujemy samochód. Caution, narrows through gate and right 5, tightens 3, very long. Nawet przeszłych. And danger, left 5, hard brake, through gate, chicane right, 30, left 4, over crest, and right 5, over bumps, very long, tightens 4. Jak patrzę na to, to chyba mi dali twarde auto. Caution, crest, and left 3, into O, kings. oj, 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 nie. Hop. And left 4, short, into right 5, Wiecie, że mu crest, hamulec tightens. ręczny używać? To ja wiem. And left 5, into over crest, 30, and right 5, Ja wiem, czy ja keep in, mogę. into left 5, short, O, over cześć, crest, siemanko wszyscy. Zaraz się z wami fajnie przywitam. Jest, no se przejada, co się skupia. Tu siary nie porobić. Oj. Caution, brake, jump into left What's 4, that? bumps, and right 4, keep in, Haha. into left 4, over bump, into right 4, Arkadiusz, short, zdrówko, no jakoś left leci. 5, into Źle. right 5, opens, into left 6, over crest, bump, opens, caution, Mam brake, prawo bumps, jazdy. and hairpin left, don't cut, into flat right, long, tightens, over bumps, and left 5, Ale moje auto tak nie rzuca, wiesz? finished. Dobra. To my są.
wiecie, wam ta kamerka zmienia. Nie, tak na mocno pomniejszą. 5. No, jak na mnie to ma źle. Już nie wiem, czy jeszcze te kamerki. To takie chyba by było dobre. A dzięki, Arek. Dzięki, że zajebiście jeżdża. Cieszę się. Się podoba. Czekajcie, ja się jej ubiera. Nie. Ławki do tego. Dobra, co? No kontynuujemy. Automatyczną. Automatyczna skrzynia. Na razie się nie pobawiemy. Automatyczną. Tak, czy tu fajnie? Szybciej się wczytało, by było lepiej. Welcome to the driving test. Flat left and right 5, tightens 4, 80. Wow! Right 5, bumps and rock Tak, tak, out. posiadam Call of Duty. 40. Możesz na moim kanale zobaczyć, tam teraz prowadza kampania. Right 3, short, into left 4, opens, into right 4, short, 30. Left 5 and caution, left 4, short, over crest, into right 5, 70. Left 6, over crest, 30, kinks, into left 4, very long, bumps, keep in, Oj, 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 tightens. zejdź z tego. No już pierwsze dachowanie by było. And right 3, don't cut, 30. Left 5, long, tightens 3, short, keep in. And right 3, tightens, very long, 30. Kurde. Jak to płynie. Left 3, opens, into left 3, tightens, keep in. Jak słychać w tych ławkach, kurde, jak ten piasek się rozwalał po tych nadkolach. And chicane right, and left 3, long, Podobno polskie trasy są right 4, don't cut. po Mazurach. 3, long, into left 4, Weź tam. tightens, keep in. And right 4, into flat left, tightens 5, keep in. Right 5, caution, brake, square right, tarmac, and left 6, long, bump, Ej, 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 keep in, opens, 30. Ale... A możemy zagrać, wiesz? Audition, dobry, witam cię serdecznie na moim kanale. Taka niespodzianka mam do was. 3, tightens 2, gravel, Nówka sztuka, folia jeszcze była. and right 5, 40. Kurde. Left 5, brake, into right 4, over crest, into left 5. Flat right, and crest, and flat right, 30. Caution, brake, left 3, into right 4, short, 30. Right 3, opens, into crest. Ja cię kręcę. Ale się jedzie. Into brake, right 4, into left 3, opens, caution. Brake,
square left, don't cut, tarmac, 40, square right, gravel, opens, into left 2, long, tightens 1, A! Że jakieś inne strzałki byście dali. into right 5, long, Oj, oj, oj. To auto raczej nie będzie fajne po... and left 5, short, 30, przejeździe. right 3, don't cut, left 3, very long, and right 5, Wątpię, żeby było fajne. long, tightens Raczej pójdzie 3, od razu keep do in, mechanika do 100. naprawy. Caution, big jump, over crest, keep middle and left 6, 100. Right 4, 70 and finished. Arek, o 20. Wiesz co? Może troszeczkę później. Tak gdzieś 21. Ewentualnie 22. Albo jutro. Ale coś mi się wydaje, może coś tak po 21. To sobie pora odcinków tutaj przejść. Pograć fajnie. To. Bo jest to nowo gra. Tutaj troszeczkę chciał pojeździć, wiesz? Aha. O. Niski. Może chyba na początku sprawdza. Sprawdza ten. No spoko, to cię zaprasza jak ten. Masz taki somnik? Jak masz ten somnik, to on cię zaprasza. Kurde, nie wiem czy da średni. A, dobra. Próbujemy tak i... Dobra, spoko. Zapiszę. Zaproszę cię. The official 2017 World Rally Championship video game. Experience the thrills of a rally driver in career mode or race your favorite car in any stage in quick game mode. Offline and online multiplayer game modes let you compete against your friends and players from around the world. In championship or quick game mode, you and your car's endurance will be severely tested when you participate in the new epic stages. Czyli tak, mamy gra jednoosobowo, wieloosobowo. To tam nic. Wyzwania. Ranking sobie możemy sprawdzić. Kto tam jest najlepszy. O. O. W opcjach mamy coś ciekawego. Muzyka troszeczkę wymyślili. Sterowanie, dane. Dobra, nic.
A co umie? No jak widzisz, gra teraz świadomie. Dzisiaj tak zaczynam nią ogrywać. Popyką. Pora jakichś tam wyścigów se pogrom. Potem może na tego Black Opsa wpadnę. Tak ogólnie, no co, no rozwijam kanał, wiesz. Na razie na YouTube mam 55 subskrypcji. Dopiero zaczynam ten kanał, jest od czerwca, końcówki czerwca, także wiesz. Szybko gra kariera. Może na razie szybko. Game mode, you can race in every stage from every O, rally in the zimowo. game with any car you like. Da? A idzie tu ten. Ford Fiesta. A coś z większą dupą mocie, nie? Takie małe te. A, to spróbuję tego. Spróbujmy to tak. Proszę. No myślę, że tam u was wszystko nie ma za głośno. Dobra, ruszymy. 40, flat right, over crest, long, 80. Crest and right 5, tightens, 30. Flat left, long, tightens 4. Wow! Jump, maybe, over crest, 30. Flat left, tightens 5, 50. Right 5, 100. Right 6, into crest, 40. Left 4. And right 6, 50. Caution, brake. Jedź po buzie. Right 3. Oj, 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 już. 2, short. Już i na pierwszy winkel źle zrobisz, już furgosz. And left 4, long, narrows. Into right 4, opens. over Zakręty. crest, 50. Left 5 and 100. Right 5, narrows. Into left 6, tightens. Over crest. Right 4, short, don't cut. Into flat left. Into jump, maybe. Over crest, 50. Ale my załatali. Caution, hard brake. Ale my ładnie Left za... is left, don't cut. And right 5, long, 60. O kuźwa. Fuck, no wyskakuj z tych kolejn. Left 4, short, 30. Right 5, 50. Cześć masakra, cześć. Co tam słychać u ciebie? Caution, right 6, tightens 3, 50. Left 6, over crest, 30. Ajajajajaj. To raczej, że się nie popisał swoimi umiejętnościami. 5, caution, tightens 3, 30.
60. Left 5, long, over crest, 50. O, And right 5, keep in. trzeba się tu 60, nauczyć and jeździć, right bo tu 5, jest keep in, into w left ogóle 3, inny styl jazdy. into dip, 50. Tak przypomnę mojego słynnego Colin McRae trójka. Left 4, Tam long, też był podobny 30. styl jazdy, ale And right 4, tightens. And right 4, opens, a to 70. są dwie różne gry. Teraz właśnie jak to porównuję, Flat to left, widzę, że keep jest in, and różnica. right 6, short. No wtedy się grało na klawiaturze, nie na padzie. No to Left 4, opens, into right 4, 70. może te możliwości były w tej klawiaturze troszeczkę inne. Caution, hard brake, into square left, and flat right, 50. O. Już proszę pana, nie mamy lusterka. Mam nadzieję. Opens, very long, 50. Siemandero, siemandero. I mam nadzieję, że całe dojada do mety. Right 5, 50. Left 4, keep in, brake, and open hairpin right. Szkoda, że tu... cut, 30. O. Oj, oj, oj. Right 5, tightens, Szkoda, że tu nie ma właśnie na tych znaczy na tym pasku, co jest z boku. 50. Nie pokazuje mi, czy na czerwono jest, że czas jest spóźniony, czy coś takiego. Right 4, into left 4, short, into caution, brake. Hairpin Kiedyś na przykład tak nie było, teraz są takie możliwości, że czy tam moi znajomi, czy wy byście mieli... O. Już myślałem, że nie wyjada. Kiedyś nie było takiej możliwości, że po prostu się do kogoś przychodziło na kompa i się grało, każdy odcinek się przechodziło, nie? Przechodziło się, ćwiczyło się zakręty. Po tym jak ktoś pierwszy raz do kogoś przyszedł, wow, jak ciebie to idzie, nie? danger, hard brake, and right 2, don't cut, 30, left 3, Wow. Uuu. Mnie to interesuje, kto to będzie remontował. brake, right 4, tightens, into left 2, 30. O, cześć Ginter! Dip, 50, caution, hard brake, square left, cut, 60. Widzieliście, kolega wypod z trasy. Left 5, tightens 3, short, 50. Left 5, over crest, into right 4, tightens, 60. And right 5, into kinks, over crest, 13, right 4, into kinks, Ciśniemy. 13. Right 4, opens, into left 3, Ja to za chwilę zaś zmaszcza. 6, 50. Chodź już. Left 5, short, 13. Right 5, keep in. Aby trzeba było sobie troszeczkę przećwiczyć ta jazda. Tightens, Wiadomo, teraz jak to dopiero wolił ta gra. into left 3, short, 40, and finished. O, 6. 18. 6. No nie ma źle, mi się wydaje, nie? Źle nie ma. Dobra. Kontynuuj. Zobacz, co dalej.
No, po asfalcie sobie jeszcze przejdziemy. Ale już może nie tym. Wychodzi. No, to są słabsze. Szkoda, że tu w ogóle chyba nie ma tej opcji, że tu jest kilka i na aut. I chyba nie ma opcji zdobywania tych aut. Tym spróbujemy. O. No dalej. Teraz się nam to wczyta. A co tam ludziska u was na czacie słychać? Dobra, wezmę zaraz. Uwaga. Będziemy startować. I bang. 20, right 6, into left 3, into right 5, tightens. And left 3, short, opens. Wow. And right 3, Oj, oj, oj. and right 5, short, brake. Into left 2, cut, 30, right 5, 30. Right 4, short, into left 5, hairpin left, don't cut, 50. Oj, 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 nie zmieściłem się. Hairpin right, opens, 80, bumps. Co nie grał jak tego, Brake, into hairpin left. ale ja uważam, że najlepszy był... Najlepszy był Colin McRae. Trójeczka. Left 4, short, 30, right 5, brake. O. Right 2, into square right, 30. Left 4, don't cut, and right 5, 40. Wow. To auto chyba jakieś elektryczne brzmi. Left 5, bumps, O, into right 4, don't cut, 40. Right 4, short, and left 4, 50. Wow, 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 wow. Left 4, into right 4, opens, long, 60. Left 4, very long, 30. No, uspokój się. W ogóle nie chciałbym jechać na tym poziomie ekspert, bo przypuszczam, że Hairpin left, 30. 100 metrów od mety, znaczy od mety, 100 metrów od startu już by skasował auto. Right 3, short, 30. Kurde. No. Poprawić, bo kurde. Right 5 and left 3, short, 40. Tak to tak jak mówię. Right 4, tightens 3, long, Dla mnie najlepsza gra taka rajdowo, co była, to był Colin McRae. into left 4, A very kuźwa, long, rozumiesz, na tightens 3. klawiaturze. And No right 5, kurczę, hard jak brake, wiesz, into square right, jakby koleś jeszcze rozdorwał płytki, right 3,
Kurde. To się w tą makrabrycznie zagrywał, nie? Bo Autodom jest taką piękną Into gra. open hairpin right. Into left 5. Into right 3. Short. Don't cut. Into left 4. Long. 100. Into kings. Kuźwa. Left 4. 60. Right 3. Keep in. 30. Left 5. And left 3. 30. W ogóle po pierwsze to jest za ciasna droga. Left 3. Tak mi się wydaje. Right 3 and left 3, 30. Square left, widens, 40. Left 4. Into right 4, Tak, poprzez ten las powinno być. 100. Right 3, tightens. Into left 4, Ej. keep in, long. Into right 3, long, hard brake. Into square right, tightens, over bridge. Into left 4, into right 4, short. And left 4. And right 5, short. A ogólnie- Into kinks, 40. Ogólnie jakby nie te ciasne drogi, to się fajnie grało. Tightens, into right 3, tightens, don't cut. Into left 2, short, into kinks. And flat left, into kinks. Right 3, short, into chicane left, 40. Right 4, 40, right 3, don't cut, 120. Right 3, keep in, into left 2, short, don't cut, 30, right 6, short, into left 3, tightens, and right 4, tightens, O, and left 4, opens, and right 4, into tunnel, 120, się po prostu... One się po prostu... flat left, into left 4, tightens, short, Ja 50, pierdzielę. left 5, short, into right 3, short, into caution, hairpin left, Ale także przyczuwał, że w końcu tam wpadna. Co tam za... Aha, drzewo. Także przypuszczał, że tam wpadna w końcu. into right 2, and left 3, tightens, into right 2, short, 50, square left, 60, bumps, No tak mi nie rób. square left, To 60, 9 bumps, sekund. right 5, 30, right Jakbyśmy 4, to over przeżyli. crest, into left 3, short, and flat right, tightens, into right 3, short, 30, and right 3, short, 40, caution, right 3, opens, into square right, Ej, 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 ej. No. No, wyżej. Ja cię kręcę. Zaraz lepiej się and pojedzie. right 5, brake, into left 2, into right 3, keep in, into open hairpin left, and right 4, long, keep in, 30, Nie dojada. No nie right dojada 5, całym autem, tightens, nie? into left 3, tightens, Ja myślę, że to ten, ale... right 4, tightens, into left 6, and finished. Siu. O, wam powiem. Makabrycznie to wygląda.
Makabrycznie to wygląda, ale nie ma źle, to się wszystko opanuje. Wszystko pany opanuje. No, wtedy tam był jak 6, teraz jest jak 14, czyli tendencja rosnąco. Nie ma źle. Zawsze wiadomo, mogło być gorzej. 100 złotych. O, taką okres. Przepraszam, ale już tym nie pojadłem. Co ty jest? Trenem jechał, ech. Ja. Spróbujemy Toyotką. Sprawdzimy. Right 3 and left 5, long, keep middle, over jump, 60. Obstawiajcie na czacie, jak Left 4, w jakim stanie przyjadę. and right 4, don't cut. Into flat left, long, over crest, right 4, keep in. And left 5, short, over jump, and brake, left 3. And flat right, 40. Caution, left 3, short, into right 4, don't cut, keep middle and narrow, whoa. over crest, jump, 50. Right 4, short, bumps, into left 5. Right 4, very long, opens, narrows, through gate. And right 5, short, over crest, into left 4, short, 50. And left 4, very long, don't cut. And right 3, over bump, 20. Hairpin right, don't cut. Into open hairpin left, don't cut. Ale popłynąłem. Czemu fatalny? Right 5, over bump, keep in. Masakra, left 4, dlaczego fatalny? open hairpin right. And Świetny left 3, jest. very long, over crest, tightens 2. Czego tak twierdzisz, masakra, że jest fatalny? Uzasadnij swoją wypowiedź. To, że jest słabo graficznie? Right 5, tightens 3, don't cut, keep middle. Left 3, over crest, opens, 13. And right 5, bumps, and left 5, tightens, through gate. And right 5, off camber, over bump, 13. And caution, jump, into left 4, bumps, over crest. Bo mnie znosz nie rozumie. O co chodzi z fatalnym? And left 5, opens. Że jest fatalny kierowca? Czy co? Right 4, don't cut, 40. Right 5, keep in, over jump, Czekaj, ja się jeszcze rozkręca, ty się nie bój. And left 4, jeszcze wydaje- 30.
się. Left 3, very long. Jeszcze Open, kuźwa, by over dostał bumps. te czasy wykręcał niezłe. Into caution, brake, hairpin right, 13. And right 4, don't cut, 50. O. I proszę. Półdach zaliczony. Left 6, long, tightens, into crest, and left 5, very long, bumps, tightens 3, 13. Right 4, over crest, 40. Caution, left 4, over crest, bumps, tightens, and jump, 13. Flat right, 40. Left 5, short, into right 3, over crest, opens, very long, 40. Right 5, very long, 60. Left 4, off camber, into bump. And right 4, long, over crest, opens, 70. Kurde, tu musi być masakryczne skupienie. Right 5, bumps, long, into finished. No i ten finish, zawsze mnie tym finishem wystraszy. O, czwarty. Jak nie dojedziesz? Widzisz, dojechałem i czwarty, proszę. I co? Mogłeś postawić na mnie. Widzisz, żebyś przegrał. Widzisz, masakra. Nie byś kolego przegrał. Dobra. Łyknę. Był? To. Jedziemy z tym dalej, co? Na razie się trzeba troszeczkę ćwiczyć. Potem idzie walnąć kariera. Nie wiem, czy na streamach. No ustawiłeś na łatwy, bo co no, od czegoś trzeba zacząć. Jak będzie za łatwo i wyda pierwszy, no to sobie dźwignemy. Nie, ale wiesz co ci powiem, masakra to tak hop siup nie ma. Okej. I powiem, tą Toyotką się fajnie jeździ. To ma. Zobaczymy jak teraz nam pójdzie. Tak chcę deszczowo pogoda. Flat left, 40, right 5, and right 5 into kinks, and left 4, long, keep in, opens. O. Będzie ciasno i wystający Flat jeden. right, O. long, tightens 5, Już na starcie.
tightens, don't cut, kinks, 100. Left 4, short, into right 4, tightens. Left 4, short, Co ty to tightens, robisz? and left 4. Przyjacielu kochany, powiedz mi, co ty to robisz? Flat right, over crest, Dlaczego ty się tightens tak 5, zachowujesz? short, into left 3, long. O ja cię kręcę, pan wyprawia. Right 4, tightens, Oh. into left 5, don't cut. And right 3, short, tightens, into left 3, short, opens. No i myśl na masakra, że sobie jaja robisz. Ja And myślę. right 3, keep in. Teraz into left patrzę na 3, ten czat. tightens, don't cut. And right 4, tightens, narrows, 40. Right 6. Weź and masakra, left jakbyś mógł long, tam tightens. chłopcom na grupie dać znać. And right 3, short, tightens, into left 3, short, opens, keep in. Kurde, And left 3, za into ciężko, right 3, ciężko wam tightens. powiem. Into left 4, long, into flat right, over crest, 40. Right 4, tightens, and left 3, opens, keep in. And right 5, Wow! Widzieliście to? Mała chęcja by nie było. and right 5, short, into left 5, tightens 4, don't cut, into right 5, long, tightens 3. And left 4, long, opens, into right 3, 40. Right 4, short, into left 5, tightens 4, very long, keep in, 40. Zderzaka już tylnego nie ma. Caution, Czekaj, co jeszcze jest chicane wytargane? left, short, uphill, 50, brake, acute hairpin O. left, and flat right, tightens. Ty, na tym poziomie akurat są Into chicane niskie right, na pewno. into flat left, caution, flat right, and Aha, square tu right, okej, into left 5, Na into pewno right są 5, niskie 60. uszkodzenia, ale nie wyobrażam. To właściwie próbujemy na tym wysokim z automatyczną skrzynią, ale Right przypuszczam, 4, że no opens, don't cut, long. And caution, left 5, over O, bump, już przed off niego. camber, 40. innego zderzaka nie mamy. Left 6 and caution, square left, right 5 and kinks, narrows, 40. Right 5, tightens, Ja cię 30. pieprzy. Right 3 and left 5, long, over crest, jump, 60. Left 4, over crest, jump, and right 4, don't cut. Into flat left, long, over crest, right 4, keep in, O, jak bardzo. and left 5, short, over jump, and brake. Jedź, left jedź. 3. O. Jak bardzo to auto idzie rozwalić. And flat right, 40. Caution, left 3, short, into right 4, don't cut, keep middle and narrows, over crest, jump, 50. Ciężko się jeździ, wam Right powiem. 4, short, bumps, Strasznie into jakoś left tak. 5. Right 4, very long, opens, narrows, through gate. And right 5, short, O, over no i crest, pozbylimy into się left maski. 4, short, 50.
Jeszcze jedno. And left Jeszcze 4, jedna very tylnia long, klapa. don't cut. Drzwi. And right 3, over bump, 20. Hairpin right, don't cut. Into open hairpin left, don't cut. Right 5, over bump, keep in, left 4, open hairpin right, and left 3, very long, over crest, A, tightens 2, Kuźwa, jak wypadłeś z tego. Wydaje, że jakieś aktualizacje i poprawki muszą być, bo... Jedź, Danek, jedź. right 5, tightens 3, don't cut, keep middle, left 3, over crest, Oj, opens, oj, 30. oj. Musimy grzybów szukać. And right 5, bumps, and left 5, tightens, through gates, and right 5, off camber, over bump, 30, and caution, patrz. jump, into left 4, bumps, over crest, and left 5, opens, right 4, don't cut, 40, right 5, keep in, over jump, 30, Jak się troszeczkę and skupia, left 4, 30, to już to lepiej idzie. left 3, very long, opens, over bumps, Zobaczcie. Troszeczkę się człowiek caution, uspokoi. brake, hairpin right, 30, O, jeszcze coś odpadało. and right Na 4, kole. don't cut, 50, left 6, long, tightens, into crest, and left 5, very long, bumps, tightens 3, 30, right 4, over crest, 40, caution, left 4, over crest, bumps, tightens, and jump, 30, flat right, 40, left 5, short, into right 3, over crest, opens, very long, 40, right 5, very long, 60, left 4, off camber, into bump, and right 4, long, over crest, opens, 70, right 5, bumps, long, into finished. No chyba pierwszy tak rozwalonym autem. O, nawet nie ma źle. 5. miejsce. Nie ma źle. Jak na moje możliwości. To by ty. Miały być to kurde polskie jakieś chyba, nie? Jest. Orlen, right.
O, proszę. Wszystkie odcinki. A co? A przejadziemy sobie po polsku. Nie ma innych. Tu. Mhm. Dobra, niech tak jest. Tak to jest. Teraz ładnie nam się wczytuje. O, teraz my. Square right, 50, crest, 60. Right 3, keep in, and left 6, tighten, keep in. O. Już koczory. Into right 3, don't cut, 40. Right 3, long, over crest, 70. Caution, No, jak się nie szaleje z gazem, left 5, long, tighten 3, short, don't to się cut. zahaczy o brzuska. And right 6, long, keep in, and jump, over crest, 100. Jump, over crest, 50, caution. Flat left, into jump, keep in, 150. Left 6, 13, left 6, Oj, co? keep in, tighten. And right 4, don't cut, narrows, and flat left, into kinks, 50. Ojojoj. Ojojoj, proszę pana. Right 5, 120. Right 4, keep in, Idziemy. and left 4, open, 60. Left 5, keep in, narrows, 30, caution, brake. Right 4, long, tighten 3, don't cut, 30. Right 6, into jump, over crest. And right 5, tightens 4, 30. Caution, left 4, short, keep out, brake, into square left. A on to tam jechał. A czemu 9 sekund? Flat left, over crest, 100. Pany, nie róbcie mi tak 9 sekund. Left 4, Zabójstwo into do mnie. right 5, tightens 3, long, don't cut, into flat right, 30. Right 5, short, into tarmac, right 4, brake.
into left 3, short, cut, 30, right 3, long, don't cut, and jump, 80. Kurde, te sosny. O, przepraszam. Jeszcze krowy dziwią. And left 5, short, over crest, into right 4, long, keep in. And left 3, short, don't cut, and out, left 4, into crest. Przechodnie podbijani. And right 4, short, caution, hard brake, keep Przechodni teraz pozbijani. in, and square left, gravel, opens, long. And right 5, short, over crest, keep in, 13, left 4, 13, right 4, short, brake. And left 2, keep in, 13, right 3, 50. Left 3, long, opens. And jump, maybe, 30, caution, right 3, keep in, 40, left 3, short, keep in, and right 4, keep in, into dip. And left 5, short, over crest, 60, right 4, tightens, and flat left, short, 40, caution, brake, right 2, cut, opens, keep in. No jedź! Tak fajnie ci w zakręt weszło, a ty nie chcesz jechać? And left 3, short, opens, Jak 50. to jeszcze tam mam fajnie? A nie za... Ale następny wyścig zbiera i jadę na ten. Flat left, into flat right, bumps, 30, right 4, short, don't cut, into crest. And flat right, tightens 3, keep in, and left 4, bumps, opens, 40. Flat left, 40, caution, brake, left 1, out, 30. Right 5, tightens 2, long. And left 5, long, over jump, maybe, long, kick, Już są te 80. drzewa. A mi się tak nie wypada z tych zakrętów. And left 6, and flat right, tightens 5, don't cut, 30. Left 6, tightens 4, short, narrows, and right 5, 30. Caution, right 3, short, 40, finished. Dziewiąty. A, nie ma źle. Następny ja. Od razu następny. Right 5, and left 4, short, 40. Right 4, bumps, into junction, 80. Left 3, very long, tightens, into right 3, don't cut, 40.
right 4, don't cut, tightens, into flat left, 13. Dip, into left 4, short, bumps, and right 4. And left 4, short, opens, and left 5, 13. Left 4, short, don't cut, into flat right, tightens 5, don't cut, kinks, 50, keep left. Right 3, long, tightens, 13. Left 4, short, into right 4, short, don't cut. And left 3, 40. Left 4, tightens, 70. And left 3, brake, wszystkie lampy caution, moje. into right 1, don't cut, 13. Flat left, tightens 4, into right 5, short, 50. Left 4, tightens, long, 80. Right 3, narrow, 40. Right 4, keep in. Wow, into left wow, wow, 5, zagapiłem right się. 4, 30. Right 4, short, 40, caution, brake, square right, 13. Left 5, narrows, and left 4, short. Left 5, narrows, and left 4, short. Into right 4, short, narrows, 120. Kurde, jakby nie inaczej. Crest, and right 4, into left 2, Ej, ej, short, ej. narrows, 100. Junction, left 2, 40. Flat right, long, tightens, into left 5, over crest. And right 3, don't cut, tree in and over bumps, 150. Right 3, don't cut, keep in, danger, and left 3, short, don't cut, 30. Crest, into left 5, narrows, and right 5, tightens, short. Flat left, into right 6. Into chicane left, house out, don't cut, 100. Oj, co to było? Ale jajca. Left 5, long, tightens 4, short, 50. Right 5, into square right, opens, don't cut. Kurde, ale strasznie wypada. O, Into left 5, tightens, long. na Into 9 right 3, sekund. long, Już drugą. bumps, keep in. And flat left, bumps, tightens, keep in, 100. Narrows, kinks, into left 4, short, don't cut, 40. Right 4, don't cut, haystack in. And left 3, narrows, don't cut, 50. Right 3, don't cut, 30. Over, finished. No. Dało się. O, jeszcze gorszy. To niedobrze. To z tym czasem niedobrze. Ale może. Tak, wam powiem szczerze, że cieszę się, że mam ta gra.
Cześć Easy! 115 Jak ci się podoba moja niespodzianka? crest, 13 caution, brake. Left 3, long, tighten, cut, 13. Right 2, don't cut, into junction, left 3, tighten. O. Right 2, over bridge, into crest, caution. And left 3, very long, don't cut, 13. Downhill and jump and crest, caution, brake. And left 3, very long, tightens, 13. Ach, Right 3, cholera. keep in, into left 3, long. Strasznie jakoś z tych zakrętów wyrzuca, nie wiem. And caution, right 3, brake. Tightens 1, don't cut, under bridge, 13. Nie wiem, gdzie te ręce mam ułożyć. Left 1, don't cut, 40. Left 3, very long, Jedź, tightens, jedź, jedź, over jedź. junction, 40. Downhill and jump into finished. Kurde, wyprzedził mnie jeszcze. O! Wygrałeś. O! Aż jak się zdziwił. Myślałem, że przegrałeś. Super. Kurde, myślałem, że przegrałeś, ale widzicie, jednak wygrałeś. Padasz easy może być. No nie takiej odpowiedzi się spodziewałem. Myślałem, że będzie większe zainteresowanie. I że więcej ludzi do mnie przyjdzie. No ale chyba się gra nie podoba. 13, Jak nie ma krwi, przekleństw, to się ludziom gry nie podobają. Right 4, don't cut, narrows, tightens 3, 60. Ajajajaj. Right 5, Ciasne, 30, strasznie. left 4, Ciasne long, to jest. 40. Right 5, Powiem wam brake, szczerze, into lepsze left 3, wyniki by były, tightens, jakby troszkę te over junction, drugi były szersze. into left 5, 60, right 4, opens, 120. To już wam mogę powiedzieć, że na pewno by moje wyniki były lepsze. Caution, chicane left, house out, don't cut. O. Crest into left 5, narrows, don't cut. Flat right and crest, right 4 and left 3, don't cut, 40. Flat right and crest into left 5, tightens 4, 40. Right 5 into left 4, opens, 80. Square right into narrows, 50. Right 3, short, into left 5, 60. Left 4, bumps, into right 5, long, tightens, 20. Ajajajajajaj. Puerto Rico. Square
square left, 30, Ajajajaj. left 5, long, tightens 4, 50, right 4, Puerto Rico. Wow, wow, wow. and left 4, tightens, short, 40, left 4, don't cut, right 5, long, tightens, into left 6, tightens 4, short, and right 4, left 2, and right 4, 150, narrows, Ciekawe jak tak jada spokojnie. Jakie będą miał right wyniki. 4, very long, tightens 3, Bo przed tym jechałeś bardziej tak narwano. into left 4 and right 5, keep in. Into left 3, very long, 50, left 5, keep in. Right 4, short and flat left, into right 5, long, 20. Dip, into left 5 and right 5, tighten, 30. Crest and flat right, into left 4, don't cut, 120. Left 4, tightens 3, into right 3, long, 100. Aha, co wam powiem jeszcze, co mnie wkurzyło. Nie wiem jak na razie, Square right, ale and flat ten. left. Na przykład w Colin McRae można było wybrać różne auta. Nie tylko te króciutkie hatchbacki, ale też sedany. Sedany. A z sedanami tutaj, taki nie wiem, Mitsubishi albo Subaryną, ja nie wiem czy ona by się tu mieściła. Right 5, 30, left 5, don't cut, 80. Crest, 80. Easy, a tak co w ogóle u Ciebie słychać ciekawego? Poopowiadaj no sam. Co tam słychać ciekawego u Ciebie, co? Right 4, tightens, 30, left 5, tightens 3, over junction. Flat right and left 4, don't cut, 70. Crest into right 5, 50. Crest into left 5, tightens, Whoa, haystack whoa, in. Right 4, 40, left 4, short, into crest, 150. Right 5, long, tightens 4, 40. Oho. Left 3, short, 30, right 3, short, 20. Left 5 and right 5, into crest, into left 5, 20. Caution, brake, right 5, tightens, square right, tarmac, and left 4, narrow, 30. Nie wyrobiłem. Right 4, short, narrows, into right 4, short, over crest, 20. Crest and left 4, tightens, into crest, 30. Right 4, short, 100. Crest, 40, left 5, tightens 3, long, 40. Right 4, tightens, into gravel, left 5, 70. Flat left, very long, tightens, over crest.
into left 3, long, keep in, 20, right 4, short, 70. Crest, into right 5, short, brake, 50, square right, 40. Wow. Right 4, short, into left 5. Flat left. Nie we widzów. Left 4, tightens. Kurde, 16 sekund. Ja cię kręcę. Tak bija się o czas i jeszcze kurde taka strata. Keep in, over crest, long, house in, 80. Flat left, into tree, narrow, 120. Right 5, into left 5, 100. Crest, 60. Flat left, into kinks, into left 5, into kinks. And left 4, narrows, into flat right, 13. Crest, 100, caution, right 6, 150. Kurde, jaki Flat długi right, odcinek. over crest, narrows, tree, 100, crest, 150. Oczywiście na skróty. Caution, flat left, and left 5, 50. Right 4, opens, keep it, danger, 20. Square left, don't cut, 80. Left 4, tightens, very long, 80. Left 4, don't cut, into right 5, 70. Left 5, don't cut, 50. Crest, 50, square left, 150. Wow. I 25 sekund. Nie. Flat left, into crest, and right 4, tightens, O, cię long, kręcę. uphill, 20. Right 5, tightens, 40. Oj, left oj, 4, oj, oj, oj. kinks, and right 4 into kinks, over crest, 150. No zejdź z tego rantu, hopie, zleć. Don't cut, Jedź, kaj ty tam do rantu się. Pierunie, jedź. into right 5, narrows, tree, 150. Oj, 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 oj. Kuźwa. I tyż. Flat right, into right 5, and left 4, tightens 3, 20. Right 5, 70. Flat right, and left 3, don't cut. And right 4, long, open, and left 4, 70, hard brake. Danger, square right, and right 4, 30. Kurde, zapomniałem popatrzeć na znaki. Left 4, tightens 3, very long, open, 40. No i teraz zaś na Mazurach nie mają szturmu. Tu przestawiony. Nie, Left 4, kurde. brake, don't cut, into right 3, opens, keep in, 120. Left Kiedyś 4, pojada się wkurza, co right, do tej wody tam right 4, skocza. 80. Flat left, 30, caution, hard brake, square Ah. left, 40.
left 3 and left 4. Right 4, tightens 3, long 120. Narrows 100, right 4, brake 13, caution, Co square komu w left. lesie? Droga asfaltowa. And Kings 120. Jump 13, right 4, 60, square right 40. Right 4, 80. Chyba dla teraz ostatni. Right 5, short 100. Left 3, 30, right 2, 100. Left 5 and flat right 100. Right 4, keep in, over crest, 40, left 3, tightens, short. Kinks, 100, left 5, tightens, keep in, 30. Right 4, into keep in, 60, caution, hard brake, square left, 60. Czekajcie moment. Za głośno słyszałem dźwięków. Uwaga. Left 5, tightens, and right Dobra. 5, keep in, Mi się uda do minuty dobić. into crest, into left 3, short, 150. Left 5, 50, flat right, 30, into crest, keep in. And caution, left 3, brake, right 3, keep in, and kinks, 70. Proszę. Flat Człowiek left, już jest zmęczony 50, po robocie. caution, right 1, tarmac, się ziewa. 150. Flat left, 100, square left, don't cut, gravel. Into right 4, over crest, long, 30. Left 5, 40, right 5, tightens 3, very long, 30. Square left, tarmac, 150. Left 4, tightens, don't cut, 40, flat right, 50. Flat left, and right 3, and finished. Pusty. Chociaż nie licząc minuty kary.
Daj minuty kary. To by był... 4. No. No cóż. O, przejadę sobie jeszcze. Mamy te. Fajnie. Kurde, ja lubię sedany. Takie rajdówki, a nie takie. Acute hairpin left. Nie takie Don't cut. pytki. Sign in 150. Left 5, keep it, brake, into right 1, don't cut, 40, O. right 6, into flat left, brake, into right 4, short, and junction, left 3, short, don't cut, lock in, and right 4, à fond, keep in, and junction, left 3, 30, junction, dip, 50, junction, right 4, don't cut, lock in, gravel, opens, into junction, 30, right 4, short, into junction, left 3, short, 30, junction, tarmac, and junction, To nie wiem, jak oceniacie na pierwszy dzień w ogóle ta gra, to wam się podoba. junction, and left 1, don't cut, keep in, 80, right 2, short, into left 1, long, into square right, narrow, 50, junction, chicane ciasne right, to. haystack in, 100, keep left, danger, hard brake, chicane right, 30, downhill, into right 3, and junction, square right, into square left, over, finished. O. O Boże. Mhm. Ani tego nie oglądam, o nie. A, gorące krzesło to prawdopodobnie wiem co to jest. No, na zmiana. Oddzielny ekran. No też by można. A? Gra wieloosobowa online. Zobaczymy to wszystko. Ile czas sprawdzić. Gdzie jeździć, no.
Co do dzisiaj? Kurczę, padnięty. Patrzcie, człowiekowi chce. Spany. Jutro coś po pół. Zaraz jak z pracy przyjdę. Tak około 16-17. Coś tam może pogrą. Ja zabocza zresztą. Zresztą co jutro będę grał, to jutro będę grał. To jutro pogrom to jeszcze obejrzę, ale na pewno WRC 7 będę pykał. Też. No, aha. Tak, jutro między 16 a 17 będę. WRC na pewno. BF jedyneczka, tam jak będzie ekipa też na pewno. No ogólnie dużo. Coś tam chociaż po godzince się każdy gra, coś tam zagrą. Bawia się nią. A dzisiaj dziękuję, że byli. Dali. Przemkło. Cóż, nie kąpany, bo pany rano o 3:00 człowiek musi wstawać do roboty. Komu to ktoś wymyślił. Niech to im jest. Nic, co dzięki dzisiaj. Przyjdź. Trzymajcie się, cześć. Wiecie, jak się wam tam podobało, lajka, łapeczka w górę. Jak ktoś nie dał subskrypcji na YouTube, niech tam walnie. O, mamy. Kasza to, trzymajcie się. Cześć.